Saba passà i son andàit a Comboscuro, comun ëd Valgrana, an provinsa ëd Coni. Son andàit a trové Mauro Arneodo, ël fieul ëd Sergio, lo magistre, e già che i j'era son anche andàit a saluté ël papà al camposanto. L'avìa apontament con Mauro për sosten-e ël proget che chiel a pòrta avanti, ch'a l'é col dle scòlo de Santo Lucio de Comboscuro. Na ròba da nen chërdi. Ëd chërderìe nen se vëddi nen che an col paisòt cito come un speuj a-i é cola bela scòla, col bel proget ch'a va avanti da temp. E ël problema ëd costi proget, naturalment, a l'é che a manco ij sòld, përchè ij finansiament a-i son, an teorìa, ma an teorìa la teorìa e la pràtica a son la stessa còsa, an pràtica nò. Alora l'idèa ëd Mauro a l'é stàita cola ëd butesse an contat con d'aziende amise ch'a-j fornisso ëd prodòt d'ecelensa, castelmagno fàit a la manera ëd na vòlta, nen come col che peude caté an botega, patate, biscòti, pan e via fòrt, e bendie. Alora l'idèa a l'é cola che ij sostenitor ëd cost proget a cato costi prodòt e a peudo fin-a dëscarié cola donassion da j'impòste. Quindi a l'é na bela còsa, përchè da na mira ti it sosten-e un proget important, it sosten-e la montagna, it sosten-e la tèra, d'àuta it l'has anche un benefissi ch'a l'é col ëd caté ëd prodòt fàit coma as deuv, bon, san, e fin-a avèj un benefissi fiscal. Sensa pensé, parlé peui dël dissionari provensal. Quandi son andàit a trovelo un pòch ëd mèis fa, a l'ha fame vëdde coma a l'é fàit ëst proget dël dissionari, e mach për dì ël nùmer ëd paròle ch'a esisto an francoprovensal për dì la fiòca, na ròba da nen chërdi, nen chërdi. Alora tut sòn a l'é un bel proget, a l'é na ròba interessanta, a l'é na ròba magnìfica, a l'é na ròba ch'a manca d'agiut. Alora lòn che mi ciam ai mè 25 letor, ai mè 25 ascoltator ancheuj, a l'é dë lesi ël PDF che treuve sì sota, buteve an contat con Mauro, telefonandje o scrivendje, fé na donassion për lòn che peudi, për lòn che veuli, caté costi prodòt e toché con man la bontà dë proget e dë sta ròba sì. Anche andelo a trové, vëdde, përchè apunto, come i disìa prima, chërderìe nen che ant un pòst parèj a-i sia un proget, a-i sia 'd përson-e straordinarie ch'a pòrto avanti un proget parèj, che però proget ch'a l'ha da manca d'agiut. Quindi, lesi për piasì ël PDF, buteve an contat con Mauro, caté quaicòs, dilo ai vòstri amis, spantié la notissia, përchè a l'é na ròba bela, përchè a venta che la montagna a viva, përchè a-i é na richëssa incredìbila e a deuv nen meuiri. A venta che cost proget a vada avanti, cost proget a l'ha da manca dël nòst agiut, quindi foma lòn che podoma, disomilo ai nòstri amis, domse da fé.